Inani kada ari na to sa tuang bukid. Tanom gyud ta og kuan. Sa kun say matanom na to. Pero sa kuha diri every time nga mo ari ko dinhi sa amo ang bukid o sa bukid namo. Tanom gyud ko ana og pinakaubos ang 5 ka punuan nga saging. Kay para dili masayang ang imuhang pagbisita sa imuhang lugar. Then magkadaghan pud ang imong tanom. Kay kada ari nimo na kay 5. Di sa usa ka bulan makaari ka og kalima po di na kay 25 ka punuan. Nya ka nang 25 ka punuan nimo ug munay magdungan og pamunga. Hayahay kaayo. So ingon ana lang ang diskarte ana. Makabakante ka, suri ka sa imuhang lugar sa bukid. Mananom kag kuan. Bisag unsay matanom nimo. Para nga time comes na kay ma-harvest. Ina na lang ang sekreto ana.